Kiko ta kiko, amigunan? Nos ta bek atrobe ku un tema masha poko papiá riba dje. Esei ta trata e tema teknologia pa bisti. Kiko ta teknologia pa bisti òf teknologia bistibel? Simplemente bisá, teknologia bistibel ta un término general pa un grupo di aparatonan, inkluyendo aparatonan di fitness ku smartwatches, ku a wòrdu diseñá pa wòrdu bistí durante dia. E aparatonan ei hopi bia ta wòrdu yamá wearables òf bistibel, pa ser kòrtiku. Nos lo yama nan bistibel den e edishon aki. E bistibelnan a bira hopi popular e último par di añanan ku a transkurí aki, pero e idea básiko no ta nada nobo. Por ehèmpel, si bo ta bisti un oloshi di man, simplemente ya bo a usa e tipo di bistibel aki kaba. Pero, e bistibelnan di awendia por wòrdu usá pa konektá ku bo otro aparatonan ku bo tin, manera kòmpiuter i smartphone, loke ta nifiká ku nan por hasi hopi kosnan interesante. Siguientemente nos lo konsiderá algun dje bistibelnan ei den e edishon aki. Pero kiko ta nan pro i nan kontranan? Nan ta bon pa nos salú? Laga nos ban wak. Número unu. Fitness trackers òf trasiadornan di kondishon. Sea ku bo ta train pa un kampionato di korementu òf bo ta purba di ta mas aktivo i tene bo salú den bon kondishon, e aparatonan aki por yuda bo haña un mihor komprendementu di bo aktividatnan diario. E aparatonan aki por track òf trasia e kantidat di stapnan ku bo a dal, konta e averahe di bo batimentu di kurason, kuantu ora bo a drumi i asta mas. E informashon aki e ora ei por wòrdu di sinkronisá ku bo otro aparatonan ku bo tin, kual lo permití bo mira bo patronchi pa loke ta trata bo aktividatnan. Por ehèmpel, bo por saka afor kon leu bo a kana siman pasá òf kalkulá kuantu kaloria bo a kima riba un dia. Fitness trackers ta disponibel den un variedat di preisnan i formanan dependiendo di bo nesesidatnan. E modelnan básiko ku ta klep na bo faha òf kèts por kosta bo sinkuenta dòlars, pero e otro modelnan manera esnan ku bo por bisti na bo pòls ta muchu mas karu. E markanan mas popular ta Fitbit, Basis i Misfit. Number dos, smartwatches òf oloshinan smart. Si bo tin un smartphone, ya bo a kustumbrá di risibí un kantidat di notifikashon riba dje manera emails, mensahenan di teksto i yamadanan di telefòn. Pero si bo no ta gusta wak bo telefòn durante dia, un smartwatch por yuda bo hopi. E aparato aki por wòrdu sinkronisá ku bo smartphone i asina permití bo wak e notifikashonnan riba bo pòs di man den un tiru. Mayoria dje smartwatchnan aki por wòrdu usá komo un simpel fitness tracker, pero esakinan ta muchu mas karu. E preis averahe di un smartwatch ta start na doshen dòler. Don mayoria di e smartwatchnan aki ta dependé riba un smartphone pa e por funshoná, kual ta nifiká ku e modèl ku bo a skohe ta dependé di bo telefòn. Por ehèmpel, e Apple Watch por wòrdu sinkronisá solamente ku un iPhone, miéntras ku e bistibel di Android manera e Moto 360 por wòrdu sinkronisá ku kualkier smartphone. Number tres, safety wearables òf bistibelnan di siguridat. E bistibelnan di siguridat ta aparatonan ku a wòrdu diseñá pa yuda bo den situashonnan unda bo ta sinti ku bo ta den peliger. Tin ora nan ta skondí den un forma di hoyas, pa dje manera ei nan por wòrdu usá na un manera diskreto sin ku un agresor por ripará kiko bo ta hasiendo. Hopi nan ta wòrdu operá via di un boton ku bo ta primi, anto ora bo primi esaki e ta manda un señal na otronan òf e ta zona un alarma duru òf tur dos. E alerto ku e aparato aki ta manda por ta sea den forma di tekstonan pre-programá òf mensahenan di bos. Hopi di e aparatonan aki tin GPS ingebou den nan, asina permitiendo ku bo ta share bo lokashon mesora ku bo amigunan, Famia, hendenan den serkania òf asta polis. Awor oke, esakinan ta básikamente teknologia pa bisti, wearable technology. E mundu no a keda para te einan, sino a kuminsá bai mas leu ku e teknologia aki. Nan a kuminsá ta buska mas aplikashon pa e teknologia aki i esaki naturalmente tin un efekto, impakto, kresiente den e sosiedat humano. Ta p'esei ta importante awor pa nos konsiderá e pro. i e kontranan di e bistibelnan aki. Laga nos kuminsá ku e pronan promé. Teknologia bistibel ta proveé nos ku e abilidat pa monitor nos nivelnan di salú, trèk nos lokashon ku GPS, anto wak mensahenan di teksto den un solo tiru. Mihor ainda, mayoria dje aparatonan aki ku ta permití nos pa hasi esakinan ta hands-free i portable, asina eliminando e nesesidat di mester saka aparato for di nos sakunan òf tasnan. Promé tabata posibel pa optené un kantidat di informashonnan, pero esakinan tabata tuma su tempu i tin ora bo mester usa aparatonan ku no tabata kumbiniente. Pero awor, e bistibelnan aki ta konektá bo ku aparatonan smart, transmitiendo e informashon aki pa e aparatonan ei, permitiendo bo wak nan despues òf mesora. Esaki por yuda bo pa pone metanan i tambe trèk bo progreso. Awor, e kontranan. Ta konosí ku e aparatonan bistibel aki tin un bida di bateria ku ta hopi kòrtiku. Algun di nan, manera e Fitbit Tracker, por dura bo algun dia. Pero algun di esnan mas avansá, manera e Apple Watch, lo dura bo un dia so. Tin algun di nan ta bira un kore-kore pasobra bo tin ku kòrda pa kita nan kada bes pa karga esaki. Pa motibu di esaki, un kantidat di desaroyadornan ta buskando posibilidat den opshon di wireless charging ya ku esaki ta eliminá e nesesidat pa kita e aparato aki fo'i bo kurpa pa por karga esaki. Huntu ku esaki, algun dje bistibelnan aki tin e tendensia pa raportá informashon robes tin ora. Imaginá bo! Esaki por ta spesialmente peligroso ora ta trata di midi batimentu di kurason. Pa personanan ku tin un kondishon di kurason, e alarma falso aki por hiba na hanshamentu di mas i asina hinka e persona ei den mas problema ku su salú. Ta p'esei, ta keda na abo pa disidí si bo ta haña ku un aparato asina aki lo ta benefisioso pa bo òf nò. Ku e oumento di nan popularidat, Ta importante pa pisa e pro i kontra promé ku bo disidí di kumpra unu. Awor, kon e bistibelnan aki por afektá nos bida? Den algun añanan so e teknologia di bisti a bai for di no eksistente te na grado di ta tur kaminda awe. Debí dje pik direpiente aki den su popularidat, bistibelnan tin e potensial pa kambia nos bida i e sosiedat sea pa bon òf pa malu. Anto, debí ku nan ta nobo, ta difísil pa bisa ki efekto nan lo tin riba nos. Pero, nos por spekulá sí a base dje konosementu ku nos tin di nan te ku awor aki. E pregunta ta, Nan lo yuda drecha nos salú? Mirando ku hopi di nan por trèk nos aktividat físiko i warda informashonnan pa nos por wak nan despues, esaki por ta di gran balor pa nos. Pasobra asina nos por pone metanan pa mehorá nos kondishon físiko. Nan por kòrda nos pa sali kana, hasi ehersisio, lanta for dje stul di ocho ora na trabou ei i move un tiki. Tur esakinan ta sirbi komo un enkurashamentu i motivashon. Pero di otro banda, no tin un garantia ku e hendenan lo sigui usa e bistibelnan aki despues di tempu. Na promé instante, nan ta nobo i eksitante, pero un estudio a demostrá ku rònt di 30 por shento di hendenan ta stòp di usa nan debí ku nan no ta haña ku nan ta útil òf gewoon nan a djis kansa di nan. Adishonalmente, hopi dje bistibelnan aki tin un built-in monitor di kurason ku ta duna bo un lesamentu aktual di bo batimentu di kurason. Miéntras ku tin kasonan di e karakterístika aki ku a yuda skapa bida, ta importante pa nota ku esakinan no ta aparatonan médiko i nan no mester wòrdu usá pa diagnostiká òf trata ningun kaso di salú. Hopi di nan a yega di traha malu ora di midi kurason, spesialmente durante ehersisio. Awor, kiko di siguridat di bo informashonnan? Mayoria dje bistibelnan aki tin tiki òf ningun medida di siguridat pa tene bo datanan sigur. Echo ta ku mayoria dje data no ta encrypted, anto mayoria dje aparatonan aki ta usa Wi-Fi òf konekshon di Bluetooth pa transmití data, anto esaki ta nifiká ku cybercriminals por pone nan mannan riba bo informashonnan masha fásil mes. Esaki ta nifiká ku sea bo ta gusta òf nò, bo informashon por wòrdu usá pa merkadeo òf pa propósito di salú. Tin e posibilidat tambe ku e informashon aki por wòrdu usá di un manera positivo, pero tin e posibilidat tambe ku e por wòrdu mal usá. Ta bon pa bisa si ku den momentunan aki e informashon ku ta disponibel via bistibelnan aki no ta di masha balor pa e hackersnan su propósito. Pero nos mester kòrda ku e bistibelnan aki su kapabilidatnan ta sigui evolushoná. Nan por bai bira un punto di atake di prioridat haltu. Kiko ta e futuro pa e bistibelnan aki? Un kantidat di industrianan ta bezig ta desaroyá tiponan nobo di teknologia bistibel, spesialmente pa loke ta trata e industria di salud, kaminda nan ta dal un stap mas aleu dje fitness tracker pa nan krea un tracker ku ta kuida bo salú. Esakinan por wòrdu usá pa monitor bo preshon di sanger òf nivel di bo suku komo un diabétiko. Asta aparatonan smart manera esnan di oido, tambe bril di bista ku ta midi bo funshon di bista, ta birando disponibel pa tantu profeshonalnan médiko i públiko en general. Otro aparatonan manera traseadornan di bo animalnan i prendanan smart ta sigui krese i bira mas konosí. Tin hopi potenshal pa e teknologia di bistibelnan na e momentunan aki. Lo ta interesante pa wak unda e kos aki lo bai fo'i djaki, anto kon nan lo sigui impaktá nos sea ku ta individualmente òf komo sosiedat. Bueno, esaki tabata e tema Wearable Technology òf Teknologia pa Bisti. Kon boso a hañ'é? Na mes momento a yega tempu pa nos wrap up edishon aki. Si bo no a subscribi ainda na e channel aki, a yega momento pa bo por hasi esaki i alabes duna e video un thumbs up. Pa nos siguiente edishon nos lo toka e tema di Facebook i su historia i kon tur kos a kuminsá. Dus, no pèrdè e edishon ei. Pues, te un djis aki i ayo!